"Wal yabki ala khati'atik." Empèyan mon sala, nangès ka Allah. Empèyan onèng ka na'-kana' kènè', kan? Na'-kana' kènè' nèka, mon ta' mènter, wa arapa ma' ta' tekka hajhâddhâ, jhâ' rèng duwâ' sanjhâtana. Nomer tong, apal-pal. Anyengnyeng, ro. Mellè es krim, Bu. Iyâ, marèna. Es krim, ko. Iyâ, marèna. Es krim, ko. Marèna. Jhâ' es krim, ko. Toju' mon ènte' ghâllu, ko, ghi' ngèdingngaghi pangajiân. Es krim, ko, Bu. Apal-pal. Pagghun ta' èkèdingngaghi sè es krim, es krim. Langsung aghulur nangès, Pa'. Pa' ngoca', "Dântè'." Mellè. Itu. Dhâddhi, empèyan ka Pangèran sanèka. Apal-pal, empèyan. Nyo'on mobil, ya Allah. Oh, Pajero. Oh, padâ merek laèn dâ' iyâ kana. Jhâ' anu-anu. Usaha, ayo jhâ' la apa dâ' iyâ. Jhâ' Alphard, jhâ' Alphard dâ' pa. Jhâ' mana, jhâ' la Carry. Nyo'ona mobil, ya Allah. Kèng abdhina ka'dinto mon tar jhâlânan, masa' pas nompa' sepeda engkol. Tidak ada yang tidak mungkin, ya Allah, bila Engkau berkehendak. Parèngè abdhina, ya Allah. Pajendhor, ta' kèra. Empèyan pas èpaghâmpang sabâb-sabâb. Hah? Apa dâ' iyâ rowa? Wa, soro ambu ko'. Sabâb-sabâb. Dhâddhi mangkana ambu. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, nyata. Mon ta' dhuli tekka hajhât sampèyan, nangès ka Allah. Nangès. Anapa? Berarti mon nangès kan ollèna maksa. Maksa, maksa, maksa. Masa Allah bisa èpaksa? Nèka bânnè niat maksa. Izharul faqah ilallah, menampakkan kalau kita butuh kepada Allah. Gitu. Padâ nanan empèyan terro ka mabârâ', masa' pas langsung èpènta mon nanan ghi' ta' ngabâlâ? Iyâ kan? Padahal la tao jhâ' terro ka anan mabârâ'. Kadhu popona rèng. Apa ma' ta' dhuli pènta? Jhâ' rèng bânnè kèng ta' mènta, bânnè kèng ta' nèser. Anan ghi' ta' ngako. Lah, ma' lè ngabâlâ, napa ghunana ngabâlâ? Mellè temmo, serius ta' serius. Napa rèng terro abinèya tako' ka anu, tako' ka eppa'an. Dâ' remma, Pa', mon pas ghu'-lagghu' ngadhebbhâ masyarakat. Sakandhâ iyâ, nè. Betul? Toju' pas ka eppa'an. Tapè sè mator, Pa'. Ma' bhuru'na, Pan? Èngghi bhuru'na. Arapa, Pan? Abinèya ghulâ. Siap, Pan? Siap. Siap apa, Na'? Ya, luar dâlem, Pa'. Ya, mon pas ngoca', "Andi' apa, Pan?" Ya, andi' luar dâlem. Ya, mon urusan masalah rejhekkè nèka, ya laon. Nanti dimma bâdâ orèng pas langsung, dot, soghi. Anan presiden apa? Hah? Kan bânnè kan, kita bukan siapa-siapa. Ya, step by step lah. Setahap demi setahap. Betul? Iyâ, dâ, iyâ.